ในพระคัมภีร์เดิมนะครับว่า It was so much details. มันมีรายละเอียดมากมาย Just looking at the effort that the priests were having, like the dress that the priests ก็จะ had. ได้เห็นว่าการแต่งตัวของนักบวชเป็นยังไง It was so creative. They had like stones and gems, and มัน it ดู was สรรสร้างมาก beautiful. มายนะครับถูกประดับด้วยเพชรพลอยอะไรมากมาย It was purple, and it was very colorful. มีสีสันมากมาย And the temple was, very beautiful and detailed, planned by God. พระวิหารนั้นก็ถูกสร้างอย่างสวยงามมาก And it says that everything in the temple was done by craftsmen แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในพระวิหารนั้นก็ถูกสร้างโดยช่างฝีมื and อ by creative people และด้วยความคิดคนที่สร้างสรรค์ in the details that God ordained them or told them to do. ตามรายละเอียดที่พระองค์นั้นทรงประทานให้แก่ผู้คนเหล่า So นั้น there was an order in the house. ดังนั้นมันเลยมีลำดับในนั้นนะครับ I have learned to be more structured. ผมเคยเรียนรู้ที่เป็นคนที่มีโครงสร้าง But before I was more go with the flow guy. แต่ว่าผมเคยไปกับคนที่แบบว่าง่ายๆสบาย I was it doesn't matter if I do like this or if I play like this, I can play like I want. ๆแบบว่าเหมือนจะเป็นยังไงก็ได้จะเล่นยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ But then when I studied the word, I realized that there's an order in things. แต่พอผมเรียนรู้พระคำเนี่ยเรียนรู้ว่ามันมีลำดับขั้นอยู่นะ I was a guitar player in my worship band, ผมเคยเป็นนักเล่นกีตาร์ and I like to have a solo. แล้วก็ชอบที่จะเล่นโซโล่พาร์ทโซโล่เนี่ย And sometimes I could have a solo during the whole song. บางทีนะครับผมเล่นโซโล่ทั้งเพลง I was just playing my thing, เล่นแต่ของที่ตัวเองนั่นแหละ and then my brother had to hey Michael, play your part. พี่ชายบอกว่าไมเคิลเล่นเฉพาะส่วนตัวเองนะ ไม่ร้อง Why is everyone looking at you? He is awesome. Yeah. Yeah, he is good. Play your part, he said. My brother said, do your part. พี่ชายบอกว่าให้ทำส่วนของตัวเอง And the other one needs to do their part แล้วก็ also. แต่ละคนก็จะทำส่วนของเขาเอง And together it becomes harmony, และส่วนทั้งหมดรวมกันมันก็กลายเป็น order. ทั่วทำนอง And I'm gonna, I'm the biggest fan of multitracks แล้วผมเป็นคนที่ชอบในการทำมัลติแท็ก because it helps us to have order, เพราะว่ามันช่วยทำให้เรานั้นมีการลำดับการจัดการ structure มีโครงสร้าง in the songs. ในเพลงนั้น And that helps us to have excellence in our worship team. นะครับซึ่งสิ่งนั้นแหละมันทำให้เรามีความเยี่ยมยอดเกิดขึ้นได้ใน So the temple was in order. พระวิหารก็เลยถูกสร้างอย่างมีลำดับ And yes, finally, I just want to share a little bit about Obed-Edom. 5 minutes. Is it okay? Obed-Edom is a guy from the Old Testament. นะครับเป็นคนในชื่อ ใคร ของ เป็น ใน พี่ โอ๊ค จง นะฮะคนนี้ I don't know เป็น his คนในพระคัมภีร์เดิม title. โอเค I don't even know Okay. Obed-Edom. Obed-Edom? อ๋อ Obed-Edom. Yeah. It wa- นั่นแหละ Anyway, this guy. You want to put a Thai name on him? อุเบตเอเดม Obed-Edom. Okay. เอาเรีย โอ้ ก ประ เอ เดี๋ยว เดม เรียกตามอาจารย์เลย ไลฟ์เชิญขอเชิญ Yeah. เรียกตามอาจารย์เลย Anyway, it says that the Ark of the Covenant, เขาบอกว่าแอกของ Yeah. มีพันธสัญญา where they had the laws and the two ครับ stone ทีมของวัฒนสัญญานั้น tables and all that. Yeah. So they put the Ark in his house, ก็คือเอาหินเอาไว้ในบ้าน and it says and the Ark symbolizes the presence of God, แล้วก็คือมันสิ่งหินนี้มันก็เหมือนว่าเป็นการทรงสิทธิ์ของพระเจ้านั่นเอง the atmosphere of God, เป็นบรรยากาศของพระ the เจ้า presence of God. เป็นการทรงสิทธิ์ของพระ So เจ้า the presence of God was in his house, ดังนั้นการทรงสิทธิ์ของพระเจ้านั้นอยู่ในบ้านเขา and it says that everything flourished. นั้นทุกอย่างมันก็เลยเติบโต Everything was growing ทุกอย่างนั้นเติบโตเจริญเติบโต in his life because the presence of God was there. เพราะว่าการทรงสิทธิ์ของพระเจ้านั้นอยู่ที่นั่น And King David sees this. แล้วก็สัตว์ดาวิดก็เห็นสิ่ง Wow, นี้ that Obed-Edom guy. And Obed-Edom, this guy, wow, โอเบเดมเนี่ยฮะ he's so blessed. เขาได้รับพระพรจริงๆในคนนี้ So David becomes jealous of him. ดังนั้นกษัตริย์ดาวิดก็เลยอิจฉา So he says that
I need to bring the ark to my house. ก็เลยว่าต้องเอาหีบได้กลับบ้านละ I need to bring the ark to the temple again. ต้องเอาเข้าไปในพระวิหารอีกครั้งหนึ่ง So that's what he does. David went down and he picks up the ark and he takes it to Jerusalem. นะครับและแน่นอนเดวิดก็เลยนำพระหีบนั้นกลับไปที่เยรูซาเล็ม And you know what this Obed-Edom guy does? แล้วคุณโอบเดดอมเนี่ยเขาทำอะไร He had a lot of sons, he had a lot of daughters, เขาก็มีลูกชายลูกสาวมาก he มาย had a big farm มีฟาร์มที่ใหญ่ far away from Jerusalem. ไกลจากเยรูซาเล็ม But he leaves all that, แต่โอบเดดอมมันก็ทิ้งทั้งหมดนั้นเลย he takes his whole family เอาพาครอบครัวทั้งหมดของเขา and moves to Jerusalem. ไปเยรูซาเล็ม Because he wanted to be close to the presence of God. เพราะเขาอยากที่จะอยู่กับการทดสอบ And พระ he เจ้า and his son, it says that he and his sons and his daughters, they all served in the temple. และพวกเขาบุตรชายบุตรสาวทั้งหมดเนี่ยร่วมรับใช้ในพระวิหาร It says that Obed-Edom was guarding the doors. He was a door guard or a door โอบเดดอมก็เหมือน like เป็น an usher or a servant, like in the welcome team. เหมือนเป็นทีมต้อนรับนะครับเป็นทีมนั่นแหละเฝ้าประตูครับ And he was a worshipper. แล้วก็เป็นผู้นมัสการด้วย So he welcomed the people ต้อนรับคนเข้ามา to the temple, and then he went up แล้วก็ขึ้นไปร้องนมัสการต่อ and he was singing and he was worshiping. นะครับร้องเพลงแล้วก็นมัสการพระองค์ Because he had experienced the presence of God in his house. เพราะเขานั้นมีประสบการณ์กับการทรงสถิตของพระองค์ You know, it always starts in your personal life. ครับมันเริ่มจากในชีวิตของคุณ If you have a revelation, if you have a real experience of the Holy Spirit, ถ้าคุณได้รับการสำแดงได้ผ่านการสร้างโดยพระวิญญาณบริสุท it's ธิ์ gonna change you. มันจะเปลี่ยนแปลงคุณ So you're gonna hunt down the presence of God. คุณจะเรียกร้องหา You're gonna run after it. คุณจะวิ่งตามพระองค์ If it moves, you're gonna move with it. ถ้าสิ่งนั้นวิ่งไปคุณก็จะวิ่งตาม And that's what he did. He was excellent in all things. แล้วโอเดดอมก็ได้ยอดเยี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างเลย He had a culture of excellence. He wanted to serve in the temple นะครับเขาปรารถนาที่จะรับใช้ในพระวิหาร because the presence of God was there. เพราะว่าการทรงสถิตของพระองค์นี่อยู่ที่นั่น Once again, excellence is not perfection. อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่าความยอดเยี่ยมนั้นไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ Excellence is a hard thing. It's a heart. มันเป็นเรื่องของจิตใจนะครับความยอดเยี่ยมเนี่ย It's a hard thing, but it's a heart thing. มันสิ่งที่มาจิตใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ยากนะ So there's a culture of excellence. That's something that we need to have in our lives. เป็น So สิ่งที่เราควรจะต้องมีในชีวิตนะครับ do you have any questions or anything that you wanna มีคำถามอะไรไหมครับ ask me? I didn't maybe speak so much personal, but these are important things that we need to think of and need to have in our lives. สิ่งที่ผมได้พูดไปก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะมีในชีวิต It's keys that can unlock our personal worship, มันเป็นกุญแจที่ปลดล็อกการนมัสการพระเจ้า but also the team, the worship team. ซึ่งมีผลต่อทั้งตัวคุณแล้วก็ต่อทีม If we all think about this, I want to be excellent in the things that I do. ถ้าเราทุกคนคิดว่าผมอยากที่จะมีความยอดเยี่ยมในสิ่งที่ผมท I want to be a steward ำอยากจะเป็นผู้ดูแล of what God has put in my hands. ในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงให้ไว้ในมือเรา I want to have I realize that atmosphere is everything. เราลึกได้ว่าบรรยากาศนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่าง That I can create an atmosphere in the team คือเราสามารถสร้างบรรยากาศในทีมได้ with my words, ด้วยคำพูดของเรา encouraging. คำหนุนใจ You know, Paul in the Bible, he had the reason he could do what he did เปโตรนะครับที่เขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ is because it was an encourager behind him. เพราะว่ามีคำหนุนใจนั้นอยู่เบื้องหลัง His name was Barnabas, ก็คือบานาบัส and he took Paul to Peter, the first leader of the church. บานาบัสก็คือพาเปโตรไปหาปีเตอร์ So Barnabas was an encourager. Barnabas was an encourager นะครับเพราะงั้นบานาบัสก็คือเป็นผู้หนุนใจ for Paul, สำหรับเปาโล and we all need an encourager in our นะครับ life. และพวกเราทุกคนก็ต้องการคน We หนุ all นใจ need to lift each other,นะครับเราต้อง True. ดึงทุกคนขึ้น Come on. and not point on what you're doing wrong, but we encourage each other to be อย่า better, อย่าชี้ว่าใครทำอะไรผิดยังไง to be excellent.
Yeah. to be stewards เพื่อเป็นผู้ดูแล of what God have entrusted us. ในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงวางไว้ให้กับเรา There's a key in this parable that I started with reading, and there's a key that and it's the word entrust. That God has entrusted us พระองค์ทรงวางใจตัวเรา with something. ด้วยบางสิ่ง God believes in us. พระองค์ทรงเชื่อใจเรา He trusts us พระองค์วางใจเรา to nurture and take care of whatever He has given us. ที่จะดูแลในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงประทานให้เรา And when you do that, you can, you're gonna flourish and you're gonna bloom แล้วก็เมื่อคุณทำสิ่งนั้นคุณก็จะเติบโตอย่างมากมายเกิดผลอย่างมากมาย in your personal life ในชีวิตส่วนตัวของคุณเอง and in the church. แล้วก็ในที่ได้จักรด้วย Amen. Amen. Do you have So any good. do you have any questions? Yeah. When we talk about the atmosphere, can you give us some picture about that as well? For example, like as a team, sometimes it's easily when the worship gonna start, but when we start to open the door and when people keep coming, Yeah. it's easily to get the atmosphere that lead by people Yeah. and we got the overwhelm sometime. Good. And then this is one point, and another thing is that how can you give us some picture that as a team how we have a mindset that we can build up, among, because as we lead together, as we are same team, how can we have that kind of mindset, and then we can start to create the atmosphere Yeah. among us first, and then we Yes. can have something that's strong that we can Very good. yeah. Very good. First of all, we set the atmosphere. The people does not set the atmosphere. We set the atmosphere. นะครับก็พี่วิวถามว่าตอนแรกคือว่า The leader. บางทีตอนจะเริ่มนมัสการเนี่ยแต่ว่าผู้คนเข้ามาเนี่ย The บางที leader. ผู้คนเขาจะสร้างบรรยากาศแทนเราเนี่ยเราจะทำยังไง Yeah. The leader sets the atmosphere. ซึ่งคำตอบคือว่าผู้นำนมัสการนั้นต้องสร้างบรรยากาศขึ้น And มา therefore, it's so important to be to have to be in the presence of the Holy Spirit นั่นก็คือเป็นความสำคัญที่เราต้องอยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ to prepare your heart, แล้วก็เตรียมใจของเรา because God's fire gonna fall on prepared hearts. เพราะไฟของพระองค์นั้นจะลงมาในจิตใจของเรา Prepare altars, prepared altars, เตรียมผู้ชมแท่นอะไรนะ prepared hearts. แท่นบูชา Yeah. So we set the atmosphere, and it's very important to do that as a team. Yes, มัน true. สำคัญมากนะครับที่เราจะเตรียมใจแล้วก็ทุกคนในทีม If we have the team here and we have one bass player or guitar player there and the drummer, we need to have the same focus. พวกเราทุกคนแต่ละคนก็จะเล่นตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยต้องมีจุดมุ่งหมายจุดมุ่งเน้นเดียวกัน And to decide, okay, this first song is about creating an atmosphere of joy. แล้วตัดสินใจว่าเพลงแรกเนี่ยมันต้องสร้างบรรยากาศแห่งความสนุกสนาน So we talk very strategic about the first joy. The first song is about joy. เพลงแรกนะครับโดยทางหลักการแล้วเนี่ยมันต้องเป็นความสนุกสนานเรื่องเดิม So the guitar player or the bass player or the key player cannot stand and do his own thing, or we need to be in line with the same focus. We all have to be joyful. ดังนั้นนักดนตรีเนี่ยจะแค่เล่นส่วนของตัวเองเฉยๆไม่ได้แต่ว่าต้องมีความสนุก I don't ดีที่ออกมาด้วย I don't say that everyone has to jump, ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องกระโดด but you can be joyful and you can try, แสดงออกถึงความปิติยินดีความสนุกสนาน because we don't want to mold everyone into the same pattern. Yeah. This is how we express joy. นะครับคือต้องการให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันคือเราแสดงออกมาถึงความ So you're one of the worship leaders, right? So what's your name? วิว View. So View expresses her joy in one way, แต่พี่บอกว่าแสดงความปิติยินดีออกมาทางหนึ่ง and someone else expresses joy in another way. แล้วคนอื่นก็แสดงความปิติยินดีมาอีกทางหนึ่ง We don't all have to be like View, คือไม่จำเป็นต้องแสดงออกมาเหมือนกัน but we all express joy. แต่ก็แสดงความสุขออกมานั่นแหละ So we, in that way, we're aiming and we're going in the same direction. Amen. ด้วยทางนั้นเราจะเดินไปทางเดียวกันนะครับ And this is it's a brilliant question, because this is something that we addressing all the time in our church. เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากนะเพราะว่าเราเกิด Because when you get new people in the team,
เวลาที่มีคนใหม่เข้ามาในทีม Yes. sometimes we forget to to set the same atmosphere. Yeah, บาง true. ทีเราก็ลืมที่จะสร้างบรรยากาศแบบเดียวกัน And it's not because sometimes it's just to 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 work as a team. คือมันเป็นการที่จะต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม And as a leader, you know, put the team together and say, okay, the first song is about joy. The second song is about God's goodness. The third song is about God's, you know, almighty power, whatever, you know. So if you have a theme for every song, so everyone knows what's the theme for this song, what's the theme for the next song. You understand? ครับดังนั้นก็คือว่าในฐานะผู้นำเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเพลงเซตทั้งหมดที่เราจะร้องเนี่ยคือเพลงแรกมันเป็นเพลงของความสุขเพลงที่สองนี่เป็นเพลงแห่งความดีของพระเจ้าเพลงที่สามเป็นเพลงที่สรรเสริญเรียกหน้าของพระองค์คือเราต้องมีธีมของแต่ละเพลงเพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าใจบรรยากาศในทางเดียวกั So น that can be a practical thing น่าจะ that you can do. เป็นเชิงปฏิบัติที่เราทำได้ Just put what is it that we wanna express during this song. ก็คือว่าแจงออกมาให้ได้ว่าเราจะต้องการจะแสดงความรู้สึกแบบไหนในเพลงนั้น Wow. The second question was, I think they both went together, but we have to work as a team. You said that, how can we do this as a team, kind of, you know. เราจะทำสิ่งนี้ยังไงนะฮะคือให้ทุกคนในทีมทำสิ่งนี้ได้ยังไง And it's about, you know, I mean, building a team is about, you know, just being together, just have fellowship together, worship together, hug each other. You know, when someone is sad or someone, you know, we need to be a family. I think family is the best way to express this. True, ครับ true. การสร้างทีมที่ดีจริงๆแล้วก็คือว่าการที่เราสามัคคีทำด้วยกัน การที่เราเรียนรู้ความสุขความทุกข์ของกันและกันคือการที่เราเป็นครอบครัวกัน Mm. So, any more questions? คุณชามไรไหม Check it. อ๋อไม่มีอ๋อไม่มีอ๋อไม่มีโอเคมีเฉย That's very good. Family Family. Ah, Yes. okay, okay. Yes. I don't think. I think it's just a funny question, but when do you realize you have to stop soloing? Stop. คุณเรียนรู้เมื่อไหร่ว่าคุณจะต้องหยุดเล่นโซโล่นะฮะ When my brother told me. ตอนที่พี่ชายผมบอกนั่นแหละ And then it's very important to be obedient นะครับแล้วก็เป็นเรื่อง to สำคัญ the, ที่เราต้อง to ทำตาม the นะ leader ครับในฐานะผู้ who นำ has the overview, overall, you know, picture ครับสำหรับเพื่อภาพรวม of where we're going. ในสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย So yeah, Wow. You are really good. yeah. Awesome.